Shwmae, yn y fideo hwn, dwi'n eisiau I arddangos sut I creu ffeil llun yn yr fformat PNG a wedyn I trawsgludo yr fformat hwn i'r fformat SVG. Ac wedyn, trwy'r gwneud hynny, dwi'n eisiau I arddangos y fantais o defnyddio yr fformat SVG yn hytrach na PNG ar gyfer yr arddangos o lluniau ar yr tudalen wefan. Ar y sgrin, dwi'n mynd I darlunio cylch yn y meddalwedd paintbrush, fel hyn. Dyna'r y ffeil yn y folder temp. Wedyn, dwi'n mynd I dangos yr llun yma yn y tudalen index.html fel yma. Ac wedyn, os dwi'n yn agor yr tudalen wefan yn y porwr, mae'r tudalen yn edrych fel hyn gyda'r llun o'r cylch. Mae'r hynny yn edrych yn dda ar y foment, ond os dwi'n yn cynyddu y maint o'r llun, enghraifft os dwi'n mynd yn ôl i'r cod tarddiad o'r tudalen wefan a creu tag arall gyda'r enw tag EMG, ac wedyn os dwi'n yn gwneud neu osodi yr uchder fel enghraifft yn hytrach na 80 pixel I 420 pixel. Ac wedyn os dwi'n yn adnewyddu y tudalen wefan, mae'r tudalen nawr yn arddangos yr ail llun sydd wedi ei cynydwyd i'r uchder neu maethder 420 pixel. Ond, fel ydych chi'n yn gweld, mae'r ymylau o'r cylch fawr yn garw, ond dyna'r beth sydd yn digwydd gyda'r llun yn y fformat ffeil PNG. Mae'r ffeil PNG yn cynnwys yr darllun yn ei meithder gwreiddiol, ac wedyn os ydych ni'n yn ceisio I gynyddu meithder o'r llun, mae'r llun yn cynyddu, ac wedyn trwy'r hynny mae'r garwder o'r llun yn cael ei gynyddu hefyd. Nawr, dwi'n mynd I trawsgludo yr ffeil PNG yma i'r fformat SVG. Yn gyntaf, fi'n angen I agor dogfen newydd yn inkscape. Wedyn, fi'n angen I mewnbynnu yr ffeil PNG I mewn i'r inkscape trwy'r llusgo ac wedyn yn gollwng yn y dogfen fel hwn yma. I edrych ar yr llun yn fwy fanwl, fi'n angen I pwyso ar y bysell symud ar y bysell ffwrdd, ac wedyn ar y cyfamser I pwyso I lawr yr bysell ychwaneg I gynyddu maint o'r olwg. A dyna'r wrthrych llun. Ac wedyn fi'n angen I achub y ffeil trwy dewis yr dewisiad ffeil wrth dewis lein ar y brig, ac wedyn I dewis Save As. Ac wedyn fi'n mynd I mewnbynnu yr enw o'r ffeil cylch 1. A dyma'r enw o'r ffeil yma, sef cylch1.svg. Ac wedyn, oherwydd mae'r fformat neu fath o'r llun gwrthrych yn y dogfen yma yn y fformat PNG, fi'n angen I trawsgludo hynny i'r fformat neu fath SVG. I wneud hynny, fi'n angen I dewis yr
gothrich llun drwy'r clicio ar yr icon ar yr ochr chwith ac wedyn I pwyso ar y pen saith D fan yma ac wedyn I dewis yr adael o gwmpas yr gothrich. Fi'n angen I dewis y dewisiad path o ddiwrth y diwylliant ar y prig ac wedyn I dewis y dewisiad trace bitmap ac wedyn fi'n angen I dewis y botwm multiple scans ac wedyn o ddiwrth yr rhestr dewisiad colours neu lliwiau ac wedyn fi'n angen I clicio ar y botwm OK fel hynny ac wedyn fi'n angen I mynd yn ôl i'r gothrich llun ac wedyn I tynnu yr haen newydd o gothrich newydd fel hynny. Dyma'r gothrich llun sydd wedi ei greu yn newydd oddi wrth y trace bitmap ac mae'r gothrich hwn yn yr fformat neu fath SVG. Mae'r gothrich llun arall greiddiol sydd yn dano ef yn y fformat PNG felly fi'n angen I dileu ef nawr drwy'r yn dewis yr adael o gwmpas y gothrich fan yma ac wedyn I pwyso ar y botwm neu bysell dileu. Nawr fi angen I addasu maint o'r dogfen hwn yma drwy'r yn gyntaf yn dewis yr gothrich llun fan yma ac dwi'n yn unig yn eisiau I dewis y cylch ei hunain heb yr adael o gwmpas y cylch. Wedyn I wneud hynny fi'n angen I clicio ar yr eicon I dewis sef y eicon pen saith D ac wedyn fi'n angen I clicio ar y cylch fel hynny ac wedyn fi'n angen I dewis y dewisiad ffeil o wrth y prif diwylliant ac wedyn fi'n angen I dewis document properties ac wedyn fi'n angen I dewis resize page to content ac wedyn clicio ar y botwm nawr mae'r dogfen wedi ei alfaintioli i'r un faint fel y cylch ac wedyn fi'n angen I achub yr ffeil SVG fel yma nawr fi'n angen I mynd yn ôl i'r cod tarddiad o'r dudalen wefan index.html ac fi'n angen I osodi y tagiau ar gyfer y lluniau. Dwi'n eisiau yn gyntaf un sydd yn llai ac wedyn fi'n angen yr un sydd yn fwy. Dyma'r tudalen wefan, wedyn os dwi'n yn adnewyddu y tudalen yma, mae'r hwn yn nawr yn arddangos y tagiau ar gyfer yr ffeil SVG ar y ochr dde. Fel dach chi'n gweld, mae'r cylch mawr ar y ochr dde gyda'r ymylau esmwydd yn gymhorol i'r cylch ar yr chwith oherwydd mae'r cylch ar y dde yn yr fformat SVG. Y rheswm ar gyfer yr ymylau esmwydd yw mae'r ffeil SVG yn cadw yn unig y diffiniadau o'r llun neu gorthrich llun drwy'r safleoedd o'r pwyntau sydd yn berthnasol i'w pwyntau eraill yn yr gorthrich
yn trach na'r pwyntiau penodol yn y ffeil. Felly, os ydych chi'n eisiau i gynyddu y maint o'r llun, mae'r gorrych yn cadw y llinellau yn y llun yn ysmwydd yn ytrach na cynyddu yr manylion yn y llun greiddiol. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl.